chhih kha la, ei hmiareituhpa kha palei liana Zisu Krista moh vaw parao ta sala vaw palôh pi la, eima daihti zydua miah pathao khei la, a chhâna miah na tlô khei awpa ta na, he miah châtuhpa, ei Beichai Zisu Krista moh ta ma châ hia. Amen. Awnanopa zawpi he liata vaw pakhypa, tuhpi zy, keimo ta miah cha vaw hmô pi ta ly kaw pi ta, he awnanopa local hropa zy tawhta, eima ru awnanopa zy papeimawhsa ta, maniah vaw pakhy khei chi ta, châ ly ngaita kaw pi ta, keimo he, keimo hnohta chhao ta lyna pi ei vaw reipa châ. Centenary atakô eima mâpa he, thokha eima local hluhpi, eima local chhôh lia zy nata, khôtho lâ lia zy chhao ta, a vaw eima pahno, pahlôpa he vaw y teh ta, pâ ta vaw rei pasia sala. 1975 liana heta Siaha vaihpi zy cha, Mara pa Krizyhpa, eima missionary a kaw tona khata, vaw y ba ei ta, pahno, pa pangawh pacharu chhôh. Lei charu liata kaw y lai heih pi ta, chata, chata, ngiapâtuhpa, ama kaw y tawhta 2025 liana khata, local church awnanopa ta a dua ta. Atanoh he Gospel Centenary cha kô 110 lei tlai vaw châ ha. Ano deikua cha, Siaha vaihpi awnanopa Centenary deikua cha, atahmâ he kô 100 a vaw châna châ ta, cha cha ei vaw pahno pahlao lei awpa châ sala. Atahmâ cha eima local church secretary biephuahna zy, pahno zy, pahnosana hnei awpa ta, tahmâ he luah tua. Eima pakhyna a chhituhpa ta vaw rei haw ta, he Siaha vaihpi Centenary kô 100 alyna program nona eima vaw hmô châta, atahmâ liata he Siaha vaihpi su hro lâta y penawh miazy cha vaw hmô pi ta, cha dei châ leipa ta, he khôtho lâta awnanopa he ly khei awpa ta y penawh zydua miazy cha vaw hmô pi ta, eima ly ngaita kaw, he eima local tawhta, pastor su hro lâ y penawh zy, miazy cha vaw hmô lymâ pi ta, a châna liata eima khih thei ta, ngiasa pi ta, thokha achuna lia zy ta, vaw y ba ei ta, he a hluh via cha miazy vaw hmô pi ta, eima ly ngaita biepipa he byhnâ liata heta ro châ ta, Abeipa cha reithai teh u. Hlazy bu 146, châ 1-na he eima biepipa a châ. Bible reina nata thlahchhâna a vaw hnei awpa kha, Thichhô machâ N. T. Thlahtlua a châ. Tahmâ liata sôhrâna hnei awpa ta, Reverend R. K. Chauza, eima biatuhpa pastor parohpa, na bie sie awpa châ ta, na vaw pahnosa. Solo, Upa John Beizachhi ta, hawhta na thei châ ta, he Siaha vaihpi tawhta, o cha ei pachâsa he, local church sâ charu vaw châ ei ta, tahmâ liata, cha hry liata greetings o cha ei pachâ liata, anona bie rei awpa ta, ECM Shalom Local Church zy, na bie sie pi ta, a miazy vaw hmô pi ta, eima ly ngaita kaw. Tahmâ he na bie, eima ruapa ECM Local Church Bazar, awnano na bie zy, vaw na bie sie pi ta, a miazy vaw hmô pi ta, eima ly ngaita kaw. He pâ ta vaw rei via sala, a via chai ta, tahmâ ta eima Centenary liana heta, Siaha vaihpi awnanopa keimo tei châ leipa ta, bazar awnano zy, Siaha vaihpi sâ awnano zy, ama chhiena o zy khaw khai ta, he liana heta, a pakhyna eima hnei lymâ pa châ tahpa kha, awnano zawpi zy vaw pahno sila. Chavâta na liana heta, tahmâ ngâ la châ leipa ta, eima program châ taihta, awnanopa miakha su kha hmo liata eima châna he pahnopa ta, tiama khua via lymâ aw chôta, a viachaipa ta a hlao pi ta, chalei chôta, Siaha Pastor Bial, Shalom awnanopazy, ECM vai awnanopazy, Thausai awnanopazy chhôhkha, ei via special ta hlao pi ta, khôtho lâta awnanopazy ta ECM nata, PCI zy chhao, BCM zy chhao, LEKBK zy chhao, a pastor zy ta awnanopazy kha, hrona na vaw pie khaipa vaw châ ta, tazâ tawh zy cha, miama palôh lymâ aw ta, eima hmeiseihpa zy ama châ. Tami liata Abeipa bie tahpa rei awpa he, Reverend Baby Samihlô, biatuhpa pastor a châ aw. Zawpi hla synazy chairman ta nie vaw chhi lymâ ta, byhnâ awna kha eima speaker ta tami liata, daihti chhâna hneipa awpa vaw châ ta, he, tami liata a vaw pakhypazy ta, a vaw pakhy ma leipazy chhao hnohta, chhuahna vaw tao kha kawpa cha, tanoh he, Siaha Vaipi kô 100 vaw thlahpa vâta, alyna sapa nata thlahpa kyhchhina pakao ta, tanoh lâ liana heta, sapa kyhchhina tei awpa ta eima pata tiapa cha, chavâta hlapyna zy, he lâta machâna a vypa zy, bazar nata Siaha Vaipi so tawh, suna no tawh ta, a vaw pakhypazy dua kha, eima ta di tlâ leipa ta, chareih pakhyna liata, maniah hlao chi ta, he pati dao thai aw ta, eima hlao a châ. Tami liata a vaw pakhy ma leipazy chhao, he zâlâ tawh thôh tawh ta, alyna kyhchhi, he su liana hnei châ ta, miah nama vaw hlao chô aw ta, eima hlao hmeiseihpa na châ tahpa kha, na vaw pahno aw ta, eima vaw pua chanei heihpa a châ. ECM Shalom Local Church ei vaw hlao tua. ECM Local Church Siaha Vaipi Centenary maniah tlôkheituhpa nata, he program aly ngaitapa ta, tari noh thôh zâ tawhta maniah chhihtha ta, tanoh, a tari noh palihpa, ano nano maniah tlôkheituhpa Khazohpa moh cha tlyzaw ta reithai teh mawh sy. Amen. Atanoh he program hmâ awpa ta he su liata, mo mano a vy pe nawh zydua, ei Beipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. A vaw ly hmeiseih ta, atanoh liana heta he program liata greetings daihti hmâ hra awpa ta, program pachuapanôtuhpa nata, eima Siaha Local Church nôpaw pe nawh zy khokheina ei vaw taopa liana heta, aly hmeiseih pi ta, Shalom awnano moh ta alyna bie ei vaw reih. Atanoh liana heta he palôh bie zy a vaw chhi ngaita ta. Ama cha, missionary awpa, na haw cha ta, Reverend Elisa Milo, Ngiatuhpa Pastor ama he, ei reina ngei aw ta, ei vaw pa haw. ECM Siaha Laipi awnanopa, Pôzy Khachhô, Mara chi khata, atanoh he Centenary alyna program alyna a pie aw ta, a chhihthana maniah pachâtuhpa, Abeipa moh cha tei zaw reih khai tei mawh sy. Amen. Tao he atanoh, vaw ly kaw na ta, Siaha Laipi awnanopa, eima pahno kaw ta, sâkha ta chaki nata, sena na pahnopa liata, eima nôpaw na zy, eima nôpaw bie tao pi no zy, atanoh, ama bie zy vaw kaw bie kaw sala, he pasa ngaita ta, he liata thâtihpha zy tao ta, Khazoh khinarâh akaw lymâ ta, awnanopa local church zy vaw padua ta, kô zakha chhôh ta, Abeipa a ngâchhih ta, he chapuna rai châ chabapa zy pazao lymâ ta, atakô Siaha Laipi awnanopa kô zakhana Centenary program zy lei kaw ta ma thei kaw cha he, a rônah ta ngai kaw ta, cha liata he keima ma thei a ta ngai kaw ta, Abeipa khotheina a piepa, eima châ ta cha na he awnanopa ngia ta châpa châ pahno ta, he Siaha Laipi awnanopa nôpaw na zy, ama reiruna liata, he bietuhpa vaw châ la kaw ta, ama khotheina zy vaw tao na ta, atanoh he Siaha Laipi awnanopa kô zakha na eima sie liata Centenary Celebration ano pi chaipa, eima hmâna no liata, he ama khotheina kha bie vaw tao na ta, atanoh ama châ liata, Abeipa khotheina bie vaw hai.